Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman semua. Alhamdulillah kita dipertemukan kembali pada hari raya yang penuh berkah ini, dan saya ucapkan selamat hari raya. Mohon maaf lahir dan batin buat teman-teman yang selalu setia dan selalu hadir di channel kami ini, teman-teman. Dan di kesempatan hari ini saya akan mengajak kalian semua untuk menyaksikan sebuah video tentang kebanggaan para warga Malaysia dan media Malaysia yang menyoroti tentang mudik rakyat Indonesia, teman-teman. Untuk lebih lanjutnya, langsung saja kita simak videonya bareng-bareng bagaimana kemeriahannya. Sahabat-sahabat semua, kembali lagi di channel kami, channel teman setia kalian di kala suka maupun duka. Mimin mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri, mohon maaf lahir dan batin, dan semoga sahabat semua dilimpahkan kesehatan serta kebahagiaan di Hari Raya tahun ini dan seterusnya, amin. Di video kali ini, admin akan mengulas warga Malaysia yang merasa takjub dengan peristiwa mudik di Indonesia, sehingga banyak media Malaysia meliput peristiwa tersebut seperti dalam video ini. Media Malaysia menyoroti suasana mudik di Indonesia. Mereka sangat kaget karena melihat banyaknya warga Indonesia yang mudik pada Hari Raya Idul Fitri. Menurut media Malaysia, jumlahnya mencapai 190 juta jiwa, rakyat Indonesia yang mudik, lebih besar berlipat-lipat dari populasi seluruh warga Malaysia, yang cuma 32 juta. Untuk lebih detailnya, langsung saja simak cuplikan videonya. Untuk mendapatkan gambaran yang lebih jelas berkenaan dengan sambutan Lebaran dan Hari Raya Idul Fitri di Indonesia, kita bersama-sama dengan penerbit Kompas TV ketika ini, Glenis. Kembali dalam buletin awal ini, jutaan umat Islam Indonesia menempuh kesesakan jalan raya Teruk ketika memulakan perjalanan mudik ke kampung halaman untuk menyambut Hari Raya Aidilfitri. Di tengah-tengah lautan manusia itu, sistem pengangkutan feri antara terbeban teruk sehingga sistem pengoperasian mengganggu kelancaran perjalanan. Rakaman video daripada drone menunjukkan ribuan kenderaan beratur untuk menaiki feri di pelabuhan di Merak 100 km ke barat Jakarta. Ia menunjukkan kenderaan beratur panjang hingga keluar kawasan pelabuhan. Salah seorang penumpang feri, Setio Febrian, memberitahu kesesakan dipercayai berlaku akibat masalah sistem pembelian tiket menerusi dalam talian. Tahun ini, penumpang perlu membeli tiket lebih awal menerusi platform tersebut berbanding pembelian terus sebelum menaiki feri tahun lalu. Menurut Kementerian Pengangkutan, penduduk Jakarta dilaporkan mula meninggalkan ibu negara itu menerusi pelbagai kaedah pengangkutan sejak Sabtu. Kementerian itu juga menjangkakan sekitar 193 juta penduduk akan bergerak menuju ke destinasi masing-masing susulan cuti perayaan yang panjang tahun ini. Jumlah itu merupakan peningkatan 56% daripada tempoh perayaan tahun lalu. 193 juta warga Indonesia akan bergerak ke destinasi utama di Timur Jawa dan Pulau Sumatera bagi meraihkan kedatangan Aidilfitri. Jumlah itu termasuk jutaan warga Jakarta yang bakal mudik ke kampung halaman masing-masing. Untuk itu, ikuti laporan yang disediakan wakil kami di Indonesia, Kevin Budiarto. Bilangan pergerakan penduduk merekodkan kenaikan lebih 50% berbanding tahun lalu, yaitu dalam lingkungan 130 juta orang. Sehingga semalam jumlah penggunaan pengangkutan awam juga meningkat drastik berbanding tempo sama. Tempo bercuti lebih panjang juga diberikan bagi memberi ruang kepada penduduk memilih waktu perjalanan yang sesuai dengan tempo masa yang lebih panjang untuk mengurangkan kesesakan trafik. Kita sih benar-benar antusias karena kan momentumnya itu emang momentum yang pas untuk kumpul keluarga seperti itu. Jadi di mana kumpul keluarga itu ya nggak ada momen lain selain momen-momen yang kayak gini seperti itu. Had aliran kendaraan yang masuk ke Lebuh Rai juga dibatasi dengan aturan plat nombor ganjil dan genap mengikut tarik yang ditetapkan. Waktu puncak pergerakan trafik dijangkakan semalam, namun keadaan dilihat masih terkawal dengan hanya beberapa titik kesesakan dilaporkan. Ini termasuk di Pulau Jawa yang menyaksikan penunggang motosikal terpaksa beratur panjang memenuhi jalan utara Pulau Jawa sehingga ke bahagian barat Jawa. Kesesakan turut dilaporkan berlaku di Pelabuhan Merak dan Ciwandan dengan penduduk terpaksa beratur sehingga 6 jam di sepanjang 19 km hanya untuk menaiki feri ke Pulau Sumatera. Memandangkan kos yang lebih berpatutan, mod pengangkutan darat masih menjadi pilihan warga Indonesia. Sebanyak kira-kira 70 juta orang masih memilih bus dan juga kereta selain daripada motosikal dan kereta api, terutamanya bagi mereka yang berada di Pulau Jawa.
Laporan Kevin Budiarto, Cikarang, Indonesia, TV3. Dalam pada itu, sekurang-kurangnya 13 terbunuh dalam kemalangan di Lebuh Raya di Karawang, Jawa Barat kira-kira jam 7.30 pagi tadi. Menurut jurucakap polis, kejadian berlaku di Tol Jakarta Cikampek, membabitkan bas, van mini dan kenderaan pelbagai guna MPV. Siasatan awam menunjukkan sebuah van mini dalam perjalanan dari Jakarta yang melalui lorong kontra mengalami masalah mekanikal. Ia menyebabkan pelanggaran dengan sebuah bas sebelum ia terbakar. Sebuah MPV yang melalui kawasan itu kemudian merempuh van mini berkenaan. Kejadian menyebabkan kesesakan jalan raya sepanjang 16 km. Kesemua 13 mayat mangsa dikenal pasti di Karawang. Punca sebenar nahas masih disiasat. Ribuan warga Indonesia yang mencari rezeki di Johor mula mudik atau pulang beraya di kampung halaman. Tinjauan dilakukan di Terminal Feri Antarabangsa Kukup mendapati kebanyakan mereka sudah menunggu seawal jam 5 pagi untuk membeli tiket dan seterusnya pulang ke kampung halaman di Tanjung Balai, Indonesia. Sementara itu, penolong pengurus Terminal Feri Antarabangsa Kukup Azwan Amin berkata, dianggarkan seramai 7,000 orang akan menggunakan pengangkutan feri untuk pulang ke kampung halaman di Tanjung Balai dan Selat Panjang, Indonesia. Ujarnya, Perbadanan Pengangkutan Awam Johor bersedia menampung bilangan penumpang yang ramai sejak Jumaat dengan menyediakan khemah sebagai ruang tambahan kepada tempat menunggu sedia ada. Jelasnya lagi, sebanyak 7 slot perjalanan ulang alik feri antara Tanjung Balai dan Kukup beroperasi kini, di mana waktu perjalanan feri bermula seawal jam 7.30 pagi sehingga jam 5.30 petang. Peningkatan 10 hari terakhir menjelang hari raya ini kita lihat berlakunya peningkatan daripada hari Jumaat yang lalu pada 5 hari bulan. So daripada 5 hari bulan hingga hari ini kita telah menambah slot sehari daripada sebanyak 3 slot menjadi 7 ke 8 slot sehari. Dah lama nak balik ke Tanjung Balai, nak beraya dengan kata dapat tahu selepas COVID lagi adalah bawa sagu hati, baju raya, kuih raya untuk diorang. Singapura, Indonesia dan Thailand menyambut Aidilfitri hari ini. Di Singapura, pengumuman dibuat Mufti Dr. Naziruddin Muhammad Nasir dalam satu klip video yang dimuat naik di laman sosial Majlis Ugama Islam. Selain mengucapkan selamat menyambut Aidilfitri kepada semua umat Islam di Republik itu, beliau turut mendoakan semoga Allah menerima segala amal ibadah sepanjang Ramadan serta mengurniakan keberkatan dan kejayaan pada Aidilfitri ini. Di Jakarta, Menteri Haliwal Agama Indonesia Yaakob Cholil Kumar dalam membuat pengumuman tersebut berkata, keputusan dicapai bersama ulama, organisasi Islam dan pakar falak di mesyuarat isbat atau penentuan Hari Raya Aidilfitri di Kementerian. Aidilfitri adalah perayaan terbesar di Republik itu yang mempunyai lebih 270 juta orang dengan sekitar 87% penduduk beragama Islam. Nah, itulah tadi cuplikan video dari berbagai media Malaysia yang menyebarluaskan berita mudik rakyat Indonesia di negaranya. Bagaimana tanggapan kalian tentang video ini? Silahkan sampaikan lewat kolom komentar di bawah video. Dan untuk pertemuan kali ini, Mimin cukupkan sampai di sini dulu. Sampai jumpa di video yang akan datang. Terima kasih dan selamat berhari raya. Nah, itulah tadi videonya teman-teman. Kalau soal mudik, Indonesia adalah merupakan terbanyak di dunia teman-teman. Bahkan terbanyak kedua di dunia. Itu tahun lalu teman-teman. Kalau tahun sekarang saya belum mengetahui nih. Mungkin ranking pertama begitu. Nah, tentu saja hal ini membuat warga Malaysia merasa kagum dan merasa heran. Karena banyaknya para pemudik di Indonesia. Karena itu jauh melebihi penduduk Malaysia sendiri begitu teman-teman. Nah, menurut kalian bagaimana tentang video tersebut? Silahkan tinggalkan pesan di kolom komentar ya. Dari saya dicukupkan sampai di sini dulu. Semoga kita berjumpa kembali di video yang akan datang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.